History of Nursing. Rufaidah Al-Aslamiyah adalah perawat Muslim pertama di dunia. Ia sudah dikenal sebelum lahirnya Pioneer of Modern Nurse. Rufaidah Al-Aslamiyah memiliki nama lengkap Rufaidah binti Sya'ad al-Bani Aslam al-Khazraj, lahir di Yathrib, Madinah pada tahun 570 Masehi dan wafat pada tahun 632 Masehi. Rufaidah hidup pada masa Rasulullah abad pertama Hijriah atau abad ke-8 Masehi. Ayahnya adalah seorang dokter. Rufaidah mempelajari ilmu keperawatan saat ia bekerja membantu ayahnya. Saat kota Madinah berkembang, ia mengabdikan diri merawat kaum muslimin yang sakit. Pada saat Perang Badar, Perang Uhud, Perang Khandak, dan Perang Khaybar, ia menjadi sukarelawan dan merawat korban yang terluka akibat perang. Ia mendirikan rumah sakit lapangan, sehingga Rasulullah memerintahkan Rufaidah merawat korban perang. Rufaidah Al-Aslamiyah melatih beberapa kelompok wanita menjadi perawat, dan dalam Perang Khaybar, mereka meminta izin kepada Rasulullah untuk ikut di garis belakang pertempuran merawat para mujahid yang terluka. Tugas ini digambarkan mulia oleh Rufaidah dan merupakan pengakuan awal untuk pekerjaannya di bidang keperawatan dan medis. Selain merawat korban perang, Rufaidah terlibat dalam aktivitas sosial di lingkungannya. Rufaidah memberi perhatian kepada setiap muslim, orang miskin, anak yatim, atau penderita cacat mental. Rufaidah merawat anak yatim dan memberi bekal pendidikan. Rufaidah memiliki kepribadian yang luhur dan empati sehingga memberikan pelayanan keperawatan kepada pasien dengan baik dan teliti. Rufaidah adalah seorang pemimpin, organisatoris, dan motivator. Rufaidah memimpin dan pendiri sekolah perawat pertama di dunia Islam. Rufaidah memiliki pengalaman klinik yang dapat diajarkan kepada perawat lain yang dilatih dan bekerja dengannya. Tidak hanya di klinik, ia juga melaksanakan peran komunitas dan memecahkan masalah sosial yang dapat mengakibatkan timbulnya berbagai penyakit. Sehingga Rufaidah sering juga disebut sebagai public health nurse and social worker yang menjadi inspirasi bagi perawat di dunia Islam. Rufaidah merupakan penggagas preventive care serta menyebarkan pentingnya penyuluhan kesehatan dalam pelayanan keperawatan. Florence Nightingale lahir di Florence, Italia, 12 Mei 1820. Usia 26 tahun, ia mengunjungi Kaiser Stuart, Jerman, mengenal lebih jauh tentang rumah sakit modern pioner yang dipelopori oleh Pendeta Flettner bersama istrinya dan dikelola oleh biarawati Lutheran dari kalangan Katolik. Di sana, Florence terpesona akan pekerjaan sosial keperawatan yang dipraktikkan oleh biarawati. Florence pulang ke Inggris dengan membawa angan tentang keperawatan. Tahun 1851, keinginan Florence menjadi perawat ditentang oleh ibu dan kakaknya, karena pada saat itu perawat dianggap sebagai pekerjaan hina. Ayahnya setuju, Florence mengabdikan diri untuk kemanusiaan, namun tidak menjadi perawat di rumah sakit. Rumah sakit adalah tempat yang kotor dan menjijikkan. Florence tetap pergi ke Jerman untuk mendapatkan pelatihan oleh biarawati selama 4 bulan. Walaupun ditekan oleh keluarga yang khawatir timbulnya implikasi sosial karena seorang gadis menjadi perawat, serta latar belakang rumah sakit Kristen Katolik, sementara Florence berasal dari Kristen Protestan. Selain itu, Florence pernah bekerja di rumah sakit untuk orang miskin di Prancis. Tahun 1853, Florence kembali ke London
dan bekerja sebagai pengawas keperawatan di Institute for the Care of Sick Gentlewomen, sebuah rumah sakit kecil di London. Tahun 1854 terjadi perang di semenanjung Crimea. Perang ini memakan banyak korban, membuat Florence mengajukan surat kepada Menteri Penerangan Inggris untuk menjadi perawat sukarela. Ia merupakan sukarelawan wanita satu-satunya yang mendaftarkan diri. Oktober 1854 bersama 38 gadis sukarelawan yang ia latih. Mereka berangkat ke Turki menumpang sebuah kapal dan tiba pada bulan November 1854 di rumah sakit pinggir pantai Scutari dengan kondisi yang sangat mengerikan. Semua ruangan penuh dengan prajurit yang terluka dan ratusan prajurit bergelimpangan di halaman tanpa berteduh, tanpa perawat. Potongan-potongan tubuh sisa amputasi tertumpuk di luar jendela dan tidak ada yang membuangnya, sehingga menggunung dan menimbulkan bau yang tidak sedap. Florence melakukan perubahan. Ia mengatur tempat tidur korban di ruangan, dan untuk korban di ruangan ia mengusahakan bernaung di bawah pohon dan mendirikan tenda. Penjagaan dilakukan secara teliti, begitu juga perawatan dilakukan dengan cermat. Perban diganti berkala, obat diberikan pada waktunya, lantai dipel setiap hari, meja kursi dibersihkan, baju kotor dicuci dengan mengarahkan tenaga penduduk setempat. Akhirnya, gunungan potongan tubuh manusia selesai dibersihkan dan dikubur. Dalam sebulan, rumah sakit berubah. Jeritan dan rintihan prajurit yang terluka sudah berkurang, walaupun bau akibat tumpukan daging belum juga hilang. Kondisi rumah sakit ini menjadi sangat fatal karena jumlah korban lebih banyak dari daya tampung, menyebabkan pembuangan limbah dan ventilasi memburuk. Seluruh perawat itu bekerja di bawah pengawasan Florence Nightingale. Pada malam hari ketika perawat beristirahat memulihkan diri, Florence menulis pengalamannya dan cita-citanya tentang keperawatan dan obat-obatan yang ia ketahui. Pada saat pertempuran dahsyat di kota telah berlalu, seorang bintara datang dan melapor kepada Florence bahwa dari kedua belah pihak korban yang berjatuhan sangat banyak sekali. Semenjak itu, setiap terjadi pertempuran, malam hari Florence berkeliling dengan lampu untuk mencari prajurit-prajurit yang masih hidup. Dan mulailah ia dikenal dengan sebutan The Lady with the Lamp, bidadari berlampu yang menolong di gelap gulita. 9 Juli 1860 didirikannya sekolah perawat yang kini sekolah tersebut dinamakan Sekolah Perawat dan Kebidanan Florence Nightingale dan merupakan bagian dari Academy King College London. 1860, Florence menulis buku catatan tentang keperawatan. 1861, cetakan lanjutan ini dengan tambahan perawatan bayi. 1869, Florence dan Elizabeth Wakewell mendirikan Universitas Medis Wanita. 1870, Linda Richard, perawat terlatih pertama Amerika Serikat, berkonsultasi dengan Florence di Inggris. Linda menjadi pelopor perawat di Amerika Serikat dan Jepang. 1883, Florence dianugerahkan medali Palang Kerajaan. Palang Merah Kerajaan, The Royal Red Cross, oleh Ratu Victoria. 1907, Florence dianugerahi dengan bintang jasa The Order of Merit. Dan Florence menjadi wanita pertama yang menerima bintang tanda jasa ini. 1908, Florence dianugerahkan Honorary Freedom of the City dari kota London. Ia meninggal pada usia 90 tahun dan dimakamkan di gereja Inggris. Mereka adalah pioner dari keperawatan.